Hinyo Trap Integrated Territorial Organization Hito Giant Hills Hagajing Lake Kendra Trading License Cleariat Kalalam Bakidang Don Kidukan Kibalong Try di Kibarjala Kimempat Biangi Kikot Kisla Wala Bon Naki Gidei Giblapan Biangi Ki Trading License Bat Ban Lapru Bakidang Don Kinong Tray Bela Kibawan Bela Kibom Biangi Ka Labor License Kani Hagajing Lake Kendra Lapelong Hakasantrik Nailur Arjarpsan Hagajing Don Lang Ginong Yalam Ka CEC Nadu Working President Lawyer San War Bat General Secretary WN Dekar Buram Dekar Dekot CEC Bat Kiwei De Ki Dekot Hito Hagni Jinglek Kendra Ka Hito Kalakang No Sisendan Ki Dukan Bomdan Trading License Bat Kabai De Bagajing Bomdan Labor License Jongginong Tray Haki Karkhana Bat Ki Dukan Keseng Hito Kala Aipor Ki Trai Dukan Khatsan Singi Bikin Pinbiang Yagini Ki Kot Kisla Bat Kumjuru Yaki Dukan Ki Bomdan Trading License Ini student sudah habis sekarang ya. Ini orang. Pipi ya kantang dulu dengan ya hitung कितना आदमी लेबर हमें महाराष्ट्र yang apply ko din yo ko din कितना आदमी इधर में आदमी उधर गया दिया बनाने की ट्रेडिंग लाइसेंस सब दिया हुआ है बनाने की देखो ना ये है व्हाट्सएप पर रसीद कितना वर्षित में इतनी लेबर कितना था आपका ini bahan umur packing untuk proses. Di sini ya. Ini mana yuk dapur nih kita, lebih. Hapkang ini kan ya, hapkang. Tim dia di hapkang ada dia ni. Tidak bisa tiar. Oh, baru bisa tiar. Itu lemo no? Oh, itu orang. Ni dukan lah yang oi ni. Ini dukan tadi. Yang pada Islam dulu. Him number ni. Hai, Kursan him. Him number losan waiting mesti bersim. Ini bin yo wa ni. Review ni. लेबर कहाँ गया? लेबर एक तो काम कर रहा है, एक तो खाना लेने के मेरा। तो उसके पास आईडी है ना? जो उधर क्या काम बिल्डिंग उनको होना चाहिए। तो उसको बोलना पहला। तो वो बिल्डिंग उधर में काम बिल्डिंग जो काम किया वो ये हम हाजिरा लेके आया है, वो शाम होकर जाएगा। हमारा आदमी काफी है ना, वो लोग 1 किलो में
1 किलो हम उसको हाजिरा लेके आया। वो लोग शाम होने से हाजिरा देंगे कि मेरा आदमी कम है, मेरा आदमी घर से जब आएगा तो वो लोग और हाजिरा कम लेंगे। वो भी बाहर वाला का ना? वो लोग 1 किलो काम करता है। कहाँ कहाँ का वो? ये लोग तो तिकुरा का कहाँ का हाँ मतलब ये ना बाबू मेरा पास लेबर कम है, हम हाजिरा आदमी लेके रखा। कभी पनार भी आता है काम करने के लिए। मेरा जो परमानेंट वो नहीं वो आप दोनों लेबर ना? उनको बोलो आईडी कार्ड लेके आप चेक। लेबर हाँ दिखा लो आज क्यों लेबर लाइसेंस भी नहीं है और ट्रेडिंग लाइसेंस में भी नहीं है? हाय हाय हम लोग पासपोर्ट भी है। नहीं, पासपोर्ट में नहीं चाहिए हम लोग, में ट्रेडिंग लाइसेंस में चाहिए। ये है तो आधार कार्ड भी है, पैन कार्ड भी है, आधार कार्ड में छोड़ दो। वोटर आईडी भी है। पासपोर्ट क्या है तो पासपोर्ट जो हम लोग पूरा दिन बनाया है। ये ông và cái chứng văn yung in ni man ga kam cái chứng văn con khôi ya ga jabo jabai wa wan pen jabo ya ga thao cái yung i là ne ya cái im lang ka salang yung i kam ga hito cái chứng văn yung i ile ông wa wan con khôi cái jabo na andre kini ki bar jala ki wa wan trong chunong ha gani ka thao kan man go ka jingkta ka waser khai ya ka imlang ka salang ya trong sup trong sain yung iparagu yung i the bon ki complain ki wa yung i na kapor re ne ka smi kam ga hito man saki wa le ya ka sudden inspection wa i da chem wa bon skit kita ki barjala ki umbiang ki kot isla aw emhi ki tu ga ni ki umbiang ki kot isla andre wa bon hi yo i umbiang ki trading license lane ke labor license aliang ka sai da bon deli ki dukan da check i wa da chem i skit wa ka jing wan kini jubor kini ki barjala ya ka khi ka kre lane ka kamai yang ka jai guru yang i da chem i dari vila man ngaleng ke yung i kasi na kang sendon yang ni gitukan ki umbiang ya ki kot isla bakam jo la tamaham ila ya ki wa to u legi lani u kamai gi sini lem da yo jingbit ina galo kalu bor yo ka ai nalor ke jing check ke yung i adeno da check i adeno da chem i ka ski sabut Layo ia cem le ya ki bor chnong kinong penlai chnong yong ka chnong kiret da em ke jing ya panbai ke jing kelam ba leng yong ki la da tular ki ya kre lang ni ha ku bi ton topor sia subi ai ku ble la ya ki nong pai ya ka chnong da ta yong chnong kiret da leng yong ke hitu sa chisin bo ni ke jing tepat wa kam ke district council sia ba da biam untuk dia license ya kini ki barjala ki wan le business la ni wan chong wan sa cha review i achem wa put dukan lawa haneng su ki barjala lete daw ini kam jai guru nasipnar tepat wa ya ki para benar ki yung i la ni ki para kasi ki yung i da bon ki training wa da dep ki la ni da bon ki kam ye ki le andre hamtin perchang Ule macam usahanya ke bisnes, baik ini kita awal check ini nawa haneng waktu gitu kan kar. Ile i ke benar, ile i ke kasih, ni mole ya kini ke kam, waktu ini ke barjalan le. Sesuatu nagaleng itu maham jori wa kini ke barjalan waktu deh uyuk di license kamai dan ini jubor ya. Khi ka kre ane ka kam ka jam yung jat group yung Habatin page bahagi ki shop ka shop plus F
ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam badon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.